Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic, hnamv jienv yietc zungv mienh muoz-doic dauh dauh yiem longx nyei. Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yiem naaiv zaang mbuo juangc jienv hoqc gorngv taux ceix ganh jiez daaih. Ging-Sou yiem Yu^ndaa Sou 1 zaang 17 mingh taux 23 yiemc. Yu^ndaa Sou 1 zaang 17 mingh taux 23 yiemc. Naaiv norm ziangh hoc tov meih koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Hnamv nyei gorx-youz aah, oix zuqc jangx jienv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei gong-zoh zinh ndaangc gorngv nyei waac. Ninh mbuo mbuox meih mbuo, taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc oix maaih mienh cuotv daaih guatc doqc jatv meih mbuo, yaac kungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux waaic sic hnangv. Naaiv deix mienh nduov mienh bun nqoi zoux ziex guanh. Ninh mbuo maiv maaih Singx Lingh, kungx ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux hnangv. Hnamv nyei gorx-youz aac, oix zuqc yiem meih mbuo sienx nyei cing-nzengc doz ceix ganh jiez daaih, yaac oix zuqc kaux Singx Lingh nyei qaqv daux gaux. Oix zuqc zanc-zanc gunv ganh weic bun cing Tin-Hungh hnamv meih mbuo, zuov mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc korv-lienh meih mbuo, bun meih mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Oix zuqc korv-lienh hnyouv mbungh mbienv nyei mienh. Maaih deix oix zuqc hnangv yiem douz caangv cuotv daaih nor, njoux ninh mbuo. Aengx maaih deix oix zuqc korv-lienh, mv baac oix zuqc faix fim ninh mbuo. Oix zuqc youx ninh mbuo ei hnyouv hanc zoux laih hlopv nyei sic, maiv dungx bun guoqv zuqc meih mbuo. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh sienx nyei, maiv gunv fangx maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac duqv doqc jiex daaih. Yiem naaiv douc Ging-Sou, mbuo juangc jienv fei fangv yietc norm hoc-dauh, gorngv taux ceix ganh jiez daaih. Mbuo oix juangc jienv fei fangv naaiv norm hoc-dauh jiex buo ginc. Da'yietv ginc, weic haaix diuc oix zuqc ceix ganh jiez daaih? Da'nyeic ginc, hnangv haaix nor ceix ganh jiez daaih? Da'faam ginc, ceix ganh jiez daaih duqv haaix nyungc? Ih norm ziangh hoc mbuo lomh nzoih yietv nyeic nyei fei fangv jiex dongh buo ginc mbuo gorngv jiez daaih, dorh daaih ndorqc, dorh daaih zaah mangc yiem mbuo nyei ziangh maengc, mangc gaax mbuo oix zuqc hnangv haaix nor ceix ganh jiez daaih. Da'yietv ginc, weic haaix diuc oix zuqc ceix ganh jiez daaih? Mbuo juangc jienv duqv doqc Ziouv nyei waac jiez daaih yiem 17 mingh taux 19 yiemc, zoqc jiex maaih i joux waac haih dau mbuo weic haaix diuc mbuo oix zuqc ceix ganh jiez daaih. Da'yietv joux se weic zuqc taux setv mueiz nyei hnoi. Gorngv taux setv mueiz nyei hnoi, yie sienx gorngv mbuo haiz camv dingc aqv. Mbuo doqc Ging-Sou yaac haiz gorngv taux setv mueiz nyei hnoi. Mbuo haiz jiu-baang fin-saeng zunh doz yaac haiz gorngv taux setv mueiz nyei hnoi. Weic naaiv, mbuo haiz gorngv taux setv mueiz nyei hnoi camv jiex ndaangc. zoux bun mbuo haiz gau guenx mi'aqv, zaamv mi'aqv, zoux bun mbuo haiz maiv zuqc gamh nziex, maiv zuqc ging jienv hnyouv, maiv zuqc mbungh jienv aqv. Zoux bun yiem naaiv seix zaangc mbuo haiz sienx Ziouv nyei jauv laaic maiv longc jienv. Zoux ei Ging-Sou fai zoux ei ganh nyei hnyouv laaic haiz maiv longc jienv. Ngaam coqv jiez gorn zoux ei deix Ging-Sou, zoux ei deix ganh nyei hnyouv. Haiz zoux jienv mingh yaac haiz duqv baengh orn, haiz zoux jienv mingh yaac maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Wuov zanc ziouc bungx laangc ei ganh nyei hnyouv hanc zoux aqv. Ziouc maiv zorng mbenc ganh, maiv ging jienv hnyouv buangh Ziouv. Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou camv norm dorngx nuqv bun yie ganh caux meih mbuo yietc zungv duqv hiuv. Setv mueiz nyei hnoi fai Ziouv Yesu daaih nyei hnoi taux fatv aqv. Weic naaiv heuc yie ganh caux meih mbuo yietc zungv dongh muangx dienx taaih nyei mienh oix zuqc ceix ganh jiez daaih, liuc leiz sung meih ganh nyei nza'hmien buonc weic buangh Ziouv, weic zuqc setv mueiz nyei hnoi taux fatv aqv. Naaiv se da'yietv joux waac dau, dau weic haaix diuc mbuo oix zuqc ceix ganh jiez daaih. Yiem 18 mingh taux 19 wuov yiemc, mbuo aengx haih lorz duqv buatc da'nyeic joux waac dau, dau weic haaix diuc mbuo oix zuqc ceix ganh jiez daaih, se mienh haih nduov zuqc mbuo. Ziouv nyei waac yiem 18, 19 yiemc gorngv, ninh mbuo mbuox meih mbuo, taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc oix maaih mienh cuotv daaih guatc doqc jatv meih mbuo, yaac kungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux waaic sic hnangv. Naaiv deix mienh nduov mienh bun nqoi zoux ziex guanh. Ninh mbuo maiv maaih Singx Lingh, kungx ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux hnangv. Taux setv mueiz nyei hnoi oix maaih naaiv deix mienh haih daaih nduov zuqc mbuo. Ninh mbuo dongh maiv maaih Singx Lingh dorh nyei mienh. Ninh mbuo dongh a'hneiv waaic sic nyei mienh. Ninh mbuo dongh oix ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei mienh. Zoux liuz mv baac mbuo buatc ninh mbuo corc duqv longx nyei. Naaiv se gorngv mbuo maiv faix fim nor, ziouc haih nduov zuqc mbuo aqv. Dongh haih nduov zuqc mbuo wuov deix mienh, ninh mbuo haaix nyungc yaac haih zoux duqv, haaix nyungc yaac gorngv duqv, haaix nyungc yaac hnamv duqv. Zoux cuotv daaih mv baac ninh mbuo nyei ziangh maengc corc buatc duqv longx nyei. Wuov zanc ninh mbuo ziouc bungx waac daaih haih nduov mbuo aqv. Gunv zoux hnangv yie mbuo maah! Yie mbuo maiv zuqc jeic haaix nyungc. Yie mbuo haaix nyungc yaac zoux duqv, haaix nyungc yaac gorngv duqv. Mangc naaiv, yie mbuo corc duqv longx. Mienh muoz aac, se gorngv mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei sienx fim, mbuo maiv ceix ganh jiez daaih wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo ziouc haih zuqc naaiv yiemc mienh nduov zuqc mbuo aqv. Weic naaiv, ceix ganh jiez daaih wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh, naaiv se za'gengh longc jienv haic. Se hnangv yietc dauh cong-mengh mienh ceix biauv yiem la'bieiv-baengh gu'nguaaic. Naaiv se da'yietv ginc mbuo juangc jienv fei fangv jiez daaih. Weic haaix diuc oix zuqc ceix ganh jiez daaih? Se weic zuqc setv mueiz nyei hnoi taux fatv aqv. Weic naaiv oix zuqc ceix ganh jiez daaih liuc leiz ziangx buangh Ziouv. Da'nyeic se weic zuqc mienh haih daaih nduov mbuo. Weic naaiv mbuo oix zuqc ceix ganh jiez daaih bun mbuo haih souv duqv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh. Da'nyeic ginc, hnangv haaix nor ceix ganh jiez daaih? Ging-Sou yiem gorn mbuo duqv doqc jiez daaih wuov, yiem 20 yiemc mingh taux 23 yiemc, mbuo lomh nzoih zaah mangc gaax Ziouv nyei waac hnangv haaix nor bun yie ganh caux mbuo haih ceix ganh jiez daaih. Yiem 20 yiemc, Ziouv nyei waac bun mbuo duqv hiuv oix zuqc yiem mbuo sienx nyei cing-nzengc doz ceix ganh jiez daaih. Doz naaiv se dongh mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei jauv. Aengx gauh gorngv muonc deix, doz se dongh Ziouv Yesu Giduc. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv yiem Yo^han Sou da'1 zaang gorngv nor, doz benx baamh mienh. Naaiv se gorngv taux Ziouv Yesu Giduc. Yiem Ko^lo^si Sou da'2 zaang da'6 yiemc gorngv, Weic naaiv meih mbuo hnangv haaix nor zipv liuz Giduc Yesu zoux Ziouv, ziouc oix zuqc hnangv wuov nor caux ninh juangc maengc ziangh jienv. Oix zuqc yiem ninh gu'nyuoz hnangv njiec nzungh nor, ceix jiez daaih sienx duqv wuonv. Mbuo oix zuqc yiem mbuo sienx nyei cing-nzengc doz ceix mbuo ganh jiez daaih, se mbuo zoux ei Ziouv Yesu njaaux nyei waac. Ziouv heuc mbuo oix zuqc hnamv Ziouv, hnamv mienh. Weic naaiv Se gorngv mbuo hnamv Ziouv, mbuo ziouc zanc-zanc daux gaux. Se gorngv mbuo hnamv Ziouv, mbuo ziouc zimh lorz Ziouv nyei waac, ngorc lorz Ziouv nyei waac. Se gorngv mbuo hnamv Ziouv, mingh buoqc zaangc ceng Ziouv Tin-Hungh, naaiv se benx njien-youh, a'hneiv haic nyei gong yiem mbuo nyei ziangh maengc, maiv zeiz zuqc aapv, maiv zeiz zuqc heuc. Se gorngv mbuo hnamv Ziouv, mbuo ziouc haiz a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc, weic zuqc maaih Ziouv nyei leiz-latc daaih baav hangh jienv mbuo. Cuotv liuz hnamv Ziouv, Ziouv aengx heuc mbuo hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Ziouv nyei waac yiem Da'yietv Ko^lin^to 13 zaang njaaux taux hnamv nyei jauv za'gengh longx haic. Ziouv nyei waac gorngv jienv mingh, se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv yaac zoux longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux, maiv zoux hnangv maiv zieqv leiz nor. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv douc ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic nyei sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Se gorngv hnamv mienh ziouc yiem maanc sic haih diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx, yiem maanc sic yaac maaih noic. Hnamv mienh wuov nyungc hnyouv yietc liuz maiv haih nzengc. Mienh muoz aac, se gorngv mbuo hnamv Ziouv yaac hnamv mienh, mbuo zoux ei Ziouv nyei waac naaiv, se yiem mbuo sienx nyei cing-nzengc doz ceix mbuo ganh jiex daaih aqv. Naaiv se da'yietv joux bun mbuo dau gorngv mbuo oix zuqc hnangv haaix nor ceix ganh, se mbuo oix zuqc yiem mbuo sienx nyei cing-nzengc doz ceix mbuo ganh jiex daaih. Da'nyeic joux mbuo oix zuqc hnangv haaix nor ceix mbuo ganh jiex daaih, se mbuo oix zuqc kaux Singx Lingh daux gaux. Mbuo maiv zeiz kungx longc zoux nyei sic, hnamv nyei jauv ceix mbuo ganh jiex daaih hnangv. Mbuo yaac oix zuqc maaih daux gaux nyei jauv ceix mbuo jiex daaih. Ging-Sou yiem 20 wuov yiemc mbuox mbuo gorngv heuc mbuo oix zuqc kaux Singx Lingh daux gaux. Se gorngv mbuo nyei ziangh maengc maaih Ziouv Singx Lingh caux mbuo dongh yiem, Ziouv Singx Lingh ziouc mbuox mbuo haih daux gaux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, horpc Tin-Hungh nyei za'eix, bun mbuo tov nyei ziouc haih tov duqv zuqc. Naaiv bun cing mbuo daux gaux, maaih deix mbuo maiv bangc kaux Ziouv Singx Lingh nyei domh qaqv, mv baac mbuo tov ei mbuo ganh nyei apv eix, ei mbuo ganh nyei hnyouv oix. Maaih joux waac gorngv hnangv naaiv, zien daux gaux se maiv zeiz daux gaux tov Ziouv zoux ei mbuo nyei eix. Daaux nzuonx, zien daux gaux se tov Ziouv goiv yienc mbuo nyei eix hiuv duqv Ziouv nyei za'eix yiem mbuo nyei ziangh maengc. Mienh muoz-doic aac, zaah mangc gaax ganh. Jiex daaih mbuo daux gaux, mbuo daux gaux tov Ziouv zoux ei mbuo nyei za'eix, weic zuqc mbuo haiz qiemx longc naaiv nyungc, qiemx longc wuov nyungc. Mbuo haiz qiemx zuqc, mv baac Tin-Hungh buatc mbuo maiv qiemx zuqc. Weic naaiv maaih deix mbuo nyei daux gaux waac maiv duqv Tin-Hungh dau, weic mbuo tov maiv horpc, mbuo maiv bangc kaux Ziouv Singx Lingh nyei domh qaqv daux gaux. Fai maaih deix mbuo daux gaux bangc kaux Ziouv Singx Lingh nyei domh qaqv daux gaux ei Ziouv nyei za'eix, weic zuqc mbuo hiuv dingc gorngv mbuo nyei ziangh maengc ndongc haaix zungv gauh jaaix jiex nor norqc meix, hnangv Matv^taai Sou 10 zaang gorngv nor. Weic naaiv, Ziouv oix weic mbuo liuc leiz ziangx nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx longc nyei, yaac ceix bun mbuo. Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc daux gaux nor, za'gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yaac a'hneiv haic. Sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh yaac a'hneiv yaac buangv hnyouv haic dongh naaiv nyungc mienh nyei maengc, weic zuqc ninh nyei ziangh maengc ei lingh wuonh benx domh mienh, maiv zeiz hnangv fu'jueiv corc aengx zuqc hopv nyorx. Kaux Ziouv Singx Lingh nyei domh qaqv daux gaux, naaiv se za'gengh longc jienv haic nyei, weic haih ceix mbuo jiex daaih. Ziouv Singx Lingh haih mbuox mbuo daux gaux, haih dorh mbuo daux gaux duqv horpc Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv. Maiv daan mbuoqc naaiv, Ziouv Singx Lingh aengx tengx mbuo daux gaux. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv yiem Lomaa Sou da'8 zaang, fih hnangv nyei, mbuo mau haic, Singx Lingh ziouc daaih tengx mbuo. Mbuo liemh maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor daux gaux, mv baac Singx Lingh njunh jienv gorngv maiv cuotv waac tengx mbuo tov Tin-Hungh. Tin-Hungh zaah mangc mienh nyei hnyouv ziouc hiuv Singx Lingh nyei eix leiz, weic zuqc Singx Lingh ei Tin-Hungh nyei za'eix tengx Tin-Hungh nyei baeqc fingx tov. Za'gengh laengz zingh hec Ziouv Tin-Hungh. Ziouv hiuv duqv maaih deix mbuo tov maiv taux, maaih deix mbuo hnamv maiv cuotv, Weic naaiv mbuo maiv haih daux gaux dongh mbuo qiemx longc nyei. Weic naaiv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic mbuo, bun Ziouv Singx Lingh njiec daaih tengx mbuo tov, yunh jienv tengx mbuo tov. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv gunv fioux nzengc ganh nyei hnyouv, bun Ziouv Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv, zanc-zanc tengx mbuo daux gaux tov Tin-Hungh. Yaac njaaux yie ganh caux mienh muoz-doic bun mbuo haih daux gaux, bun mbuo nyei daux gaux waac haih horpc Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Liuz dongh mbuo tov nyei ziouc haih tov duqv horpc Tin-Hungh, liuz mbuo tov nyei ziouc haih tov duqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv, tov longc daux gaux nyei jauv ceix ganh jiez daaih. Naaiv se da'nyeic joux waac dau, dau gorngv hnangv haaix nor ceix ganh jiez daaih, se oix zuqc kaux Ziouv Singx Lingh nyei domh qaqv daux gaux. Da'faam joux waac dau, dau gorngv hnangv haaix nor ceix ganh jiez daaih, se oix zuqc youx laih hlopv nyei sic. Ziouv nyei waac yiem 23 yiemc gorngv, oix zuqc youx ninh mbuo ei hnyouv hanc zoux laih hlopv nyei sic, maiv dungx bun guoqv zuqc meih mbuo. Yiem da'yietv caux da'nyeic joux waac dau se heuc mbuo oix zuqc zoux. Taux da'faam naaiv joux waac dau se heuc mbuo oix zuqc simv nqoi, heuc mbuo youx laih hlopv nyei sic, youx waaic sic, maiv dungx bun dongh naaiv deix laih hlopv nyei sic fai waaic nyei sic haih daaih guoqv zuqc mbuo. Gorngv taux youx haic waaic sic, ih jaax hnoi yiem Ziouv nyei jiu-baang mbuo haih lorz duqv buatc dongh naaiv nyungc kuv mienh nyei. Naaiv deix mienh zinh ndaangc hnoi ninh mbuo yaac fih hnangv nyei nziaauc sieqv nziaauc dorn, hopv in hopv diuv. Liuz ih jaax hnoi ninh mbuo duqv sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, ninh mbuo nyei ziangh maengc duqv tiuv duqv goiv yienc liuz, gorngv taux loz nyei wuov deix jauv, ninh mbuo haiz za'gengh nyaiv gau. Zinh ndaangc in caux diuv zoux bun ninh mbuo yienx, ninh mbuo haiz gaam, ninh mbuo haiz ndaang. Mv baac ih hnoi ninh mbuo sienx kaux Ziouv Yesu, ninh mbuo nyei ziangh maengc duqv tiuv, duqv goiv yienc liuz, ninh mbuo haiz diuv laaix im, haiz maiv fungc hopv duqv. Zinh ndaangc hnoi haiz in mbiaatc ndaang, ih zanc haiz in mbiaatc zueiz, yietv bieqc haiz qongx biauv. Se gorngv maaih yietc laanh mienh hopv in nor, ninh mbuo ziouc haiz zueiz, haiz diev kouv gau. Ninh mbuo haiz youx haic. Naaiv hnangv Ziouv nyei waac gorngv, youx waaic sic. Youx waaic sic se hiuv duqv haaix nyungc zoux daaih maiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, ziouc maiv zoux, ziouc simv nqoi. Se gorngv hnangv naaiv nor zoux, yaac fih hnangv nyei ceix ganh jiez daaih. Naaiv se da'faam joux waac dau, dau gorngv oix zuqc hnangv haaix nor ceix ganh jiez daaih, se mbuo oix zuqc youx haic waaic nyei sic. Mienh muoz, mbuo juangc jienv fei fangv i ginc jiez daaih. Ndaangc mbuo aengx juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, mbuo juangc jienv muangx yietc diuh nzung ndaangc oc. Taux ziangh hoc bun mbuo hnyouv fingx jiez daaih, zieqv duqv mbuo homv zuqc ganh haaix dauh. Yiem mbuo hnyouv haaix dauh zoux Ziouv, cuotv liuz Njoux Ziouv Yesu ganh, maiv haaix dauh korv-lienh taux zuiz-mienh. Taux ziangh hoc mbuo oix zuqc guangc nzengc waaic sic, nzuonx daaih zimh Ziouv Tin-Hungh nyei en. Maiv dungx hnamv baamh gen nyei jauv, zoux bun mbuo haih piatv tin-dorngh. Se mueiz ndortv deic nyuoqc yietc liuz siou kouv. Taux ziangh hoc yietc zungv dingc nyei, biouv nzengc yie nyei maengc bun Ziouv. Yie laengz siev maengc zoux Ziouv nyei gong. Maiv gunv yie mbuo zuqc haaix nyungc, yie yaac yietc liuz gan jienv meih, longc nzengc yie nyei fu-sux meih Ziouv. Taux ziangh hoc mbuo oix zuqc guangc nzengc waaic sic, nzuonx daaih zimh Ziouv Tin-Hungh nyei en. Maiv dungx hnamv baamh gen nyei jauv, zoux bun mbuo haih piatv tin-dorngh. Se meih ndortv deic nyuoqc yietc liuz siou kouv. Taux ziangh hoc yietc zungv dingc nyei, biouv nzengc yie nyei maengc bun Ziouv. Yie laengz siev maengc zoux Ziouv nyei gong. Maiv gunv yie mbuo zuqc haaix nyungc, yie yaac yietc liuz gan jienv meih, longc nzengc yie nyei hnyouv fu-sux meih Ziouv. Da'faam ginc, ceix ganh jiex daaih duqv haaix nyungc? Mienh muoz-doic aac, samx mangc gaax, se gorngv mbuo ganh ceix mbuo nyei ziangh maengc jiex daaih gan longx Ziouv Tin-Hungh, souv wuonv yiem mbuo sienx nyei cing-nzengc doz, liuz mbuo duqv haaix nyungc? Yie hnamv daaih da'yietv nyungc mbuo duqv se duqv maaih Ziouv Singx Lingh caux yiem. Ih jaax mbuo naaiv gitv lungh ndiev se dongh setv mueiz wuov gitv lungh ndiev. Naaiv gitv lungh ndiev se maaih Ziouv Singx Lingh caux mbuo dongh yiem. Ndaangc Ziouv Yesu nzuonx tin-dorngh, ninh orn hnyouv zuangx sai-gorx mbuo. Ninh gorngv yiem Yo^han Sou 14 zaang, Ziouv Yesu gorngv, Yie oix tengx Zaangc Diex tov, ninh ziouc oix bun ganh dauh daaih tengx meih mbuo, caux meih mbuo yietc liuz yiem. Naaiv dauh se Singx Lingh, dongh bun mienh hiuv duqv zien leiz wuov dauh. Ziouv Yesu nzuonx tin-dorngh mingh liuz, leiz ziangx dorngx aengx daaih zipv mbuo, dongh yietc zungv sienx ninh nyei mienh. Mbuo naaiv gitv lungh ndiev se maaih Ziouv Singx Lingh caux mbuo dongh yiem. Weic naaiv, se gorngv haaix dauh nyei ziangh maengc liuz leiz ziangx mbenc sung bun Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv caux mbuo dongh yiem nor, za'gengh a'hneiv haic. Weic zuqc maaih Ziouv Singx Lingh dorh mbuo ndorm sin nziouv hmuangx, bun mbuo haih gan duqv horpc Ziouv Tin-Hungh, yaac gox mbuo dongh mbuo zoux dorngc nyei jauv, bun mbuo aengx haih gaanv siepv-siepv nyei goiv hnyouv nzuonx daaih zoux horpc. Weic naaiv, ceix ganh jiex daaih, da'yietv nyungc duqv se mbuo duqv maaih Ziouv Singx Lingh caux mbuo yiem. Yie hnamv daaih da'nyeic nyungc duqv se mbuo duqv tin-dorngh guoqv, dongh Ziouv Yesu daaih wuov norm hnoi mbuo maiv zuqc piatv. Sienx dingc gorngv haaix dauh nyei ziangh maengc maaih Ziouv Singx Lingh caux yiem, wuov dauh nyei ziangh maengc maiv haih piatv tin-dorngh guoqv. Mienh muoz-doic aac, oix zuqc zaah longx ganh nyei ziangh maengc, mangc gaax mbuo ganh nyei ziangh maengc maaih Ziouv Singx Lingh caux mbuo yiem nyei fai. Yie ganh jangx zuqc 2003 wuov hnyangx, yie mingh zoux leiz-baaix yiem Zanc Fin fin-saeng die nyei biauv. Yie buatc ga'hlen njongc kuang jienv ziex kuaaiv zeiv. Yietc kuaaiv zeiv maaih yietc dauh mienh caux maaih yietc norm domh mba'nziu yiem jienv mbu'ndongx. Buatc haaix norm mba'nziu gu'nyuoz maaih Ging-Sou, maaih norqc baeqc gopv, liuz buatc yiem naaic kuaaiv zeiv nyei wuov dauh mienh nyei hmien ziouc njang. Liuz aengx mangc jiex ganh kuaaiv, buatc mba'nziu yaac fih lomh, mv baac gu'nyuoz mba'nziu maaih jienv dauh mienh nziouv maeng hnangv mienv nor, gu'nyuoz yaac maaih da'maauh, maaih nyungc-nyungc saeng-kuv hieh zoih. Liuz buoqc-ging sou nqopv jienv, norqc baeqc gopv yaac ndaix cuotv. Liuz mangc faaux hmien, ziouc buatc wuov dauh mienh nzauh, m'zing nqipv jienv. Yie oix gorngv taux naaiv norm fangx daaih, bun mbuo zorqv daaih ndorqc mangc gaax mbuo nyei ziangh maengc, mangc gaax mbuo maaih Ziouv Singx Lingh caux mbuo dongh yiem nyei fai. Mbuo ganh zaah mangc gaax mbuo nyei hnyouv oix Ziouv nyei waac, oix doqc Ging-Sou, oix mingh zoux leiz-baaix, oix baaux nzung ceng Ziouv, oix daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh gorngv waac nyei fai. Se gorngv oix nor, mbuo nyei mba'nziu hnangv da'yietv kuaaiv fangx, gu'nyuoz mbuo nyei mba'nziu maaih Ging-Sou koi jienv, maaih Singx Lingh hnangv norqc baeqc gopv nor yiem jienv. Naaiv nyungc ziangh maengc bun cing maaih Ziouv Singx Lingh caux yiem. Wuov dauh nyei ziangh maengc ziouc maaih njien-youh, maaih orn-lorqc, maaih lamh kaux dorngx. Mv baac se gorngv hnyouv kungx maaih hanc dorn hanc sieqv, hienx auv hienx nqox, nipc win nipc wangv, mauv zinh mauv nyaanh, gorngv ki, gorngv doqc, saac yaiv mienh, naaiv nyungc mienh nyei ziangh maengc biux mengh za'gengh maiv maaih Ziouv Singx Lingh caux yiem. Naaiv nyungc ziangh maengc za'gengh ziangh duqv nzauh, ziangh duqv kouv haic. Maiv daan kungx kouv yiem naaiv seix hnangv, mv baac aengx zuqc yiem da'nyeic seix zuqc siouc kouv yietc liuz. Hnamv jienv yie caux meih nyei ziangh maengc, mbuo duqv yiem wuov tin-dorngh, maiv zeiz zuqc yiem wuov deic nyuoqc yietc liuz nyei siouc kouv. Mienh muoz aac, mbuo juangc jienv fei fangv naaiv norm hoc-dauh gorngv taux ceix ganh jiex daaih, jiex buo ginc. Da'yietv, weic haaix diuc oix zuqc ceix ganh jiex daaih? Se weic zuqc taux setv mueiz nyei hnoi aqv. Mbuo oix zuqc ceix mbuo ganh jiex daaih souv duqv wuonv, dongh Ziouv daaih nyei hnoi mbuo ziouc maiv piatv. Da'nyeic se mbuo oix zuqc ceix mbuo ganh jiex daaih, weic zuqc maaih jaav leiz, maaih mienh haih daaih nduov mbuo. Weic naaiv mbuo oix zuqc ceix mbuo ganh jiex daaih haih souv duqv wuonv. Da'nyeic ginc se hnangv haaix nor ceix ganh jiex daaih? Da'yietv se oix zuqc yiem mbuo sienx nyei cing-nzengc doz ceix mbuo ganh jiex daaih. Da'nyeic se oix zuqc yiem daux gaux nyei jauv ceix ganh jiex daaih. Da'faam ginc ceix ganh jiex daaih duqv haaix nyungc? Da'yietv mbuo duqv Ziouv Singx Lingh caux mbuo dongh yiem. Da'nyeic mbuo duqv tin-dorngh guoqv. Mienh muoz, taux naaiv mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec. Tov mienh muoz lomh nzoih liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun meih mbuo yietc zungv dongh muangx dienx taaih nyei mienh. Bun yie sienx wuonv, yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie, maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuox njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kouv Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh jomc haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Cuotv seix haic yie ziouc tov Njoux Ziouv tengx yie hnyouv.